Jour 2 du test de vinyle aléatoire. J'utilise Discog pour pouvoir choisir un vinyle aléatoire dans ma collection. Et ça sera Typewriter de Objectone. Prenons-le. C'est un maxi single de trance pour le mix original et de Makina pour les autres mix. Il est probablement sorti en Espagne d'abord en 1997, sous le label DJ Sator. Mais ici nous sommes sur une version française sortie la même année, sous le label Big Mix. Malgré les 4 mix différents sur le vinyle, on va uniquement s'intéresser à l'original mix, car les autres ne sont pas aussi bons. On commence sur un sample d'une machine à écrire avec ce kick qui vient s'ajouter petit à petit. Le combo des deux est surprenant mais plutôt sympa.